Kwavuta kumpanda, tiona zinthu. So panopa pabwalo tiunikire nkhanza zimene akukumana nazo azibambo m'mabanja, nkhanza zimene akukumana nazo azibambo m'mabanja. Ambiri sanena, koma azibambo ambiri amakumananso ndi nkhanza zosiyanasiyana zoti inuyo mumvanso chisoni. Tamvani nkhani. Akuti, "Mr Prince, ineyo ndabwera ndi dandaulo. Chonde ndiwerengereni nkhani yangayi, anthu andithandize maganizo. Nakumana ndi girlfriend wanga ndipo takhala kwa zaka 3 tikudziwana. Kenako tinapanga ukwati. Chipangireni ukwati zinthu zakhala zikundivuta. Mkazi wanga yekha ndi amene amagwira ntchito. Panopa tili ndi ana awiri, koma chibadwireni ana awiri onsewo ndakhala ndikusakabe chochita, mwayi wosaupeza. Ndakhala ndikusakasaka ntchito ndipo ndayesetsa. Ndikachitika mwayi imakhala ganyu kapena contract mwina ya 3 months chabe. Mkazi wanga amandipangira kena kalikonse komanso zimamuyendera. Ndikayesa bizinesi simathekanso yayi. Choncho timakhala kasakasaka kusaka mwayi wa ntchito kuti ndikapeza danga zioneke kuti kodi zitani. Nthawi inake mkazi wanga anandiyimbira foni, 'Are you home, babe?' 'Ayi, ndachokapo.' 'Chabwino, ukabwerera ku nyumba chonde utenge mapepala ako uthamange nawo upite ku kampani yakuti yakuti, sinditchula. Ukapita kumeneko ukapereke mapepala ako ndipo ukapanga interview pomwepo, upeza mwayi wa ntchito. I'm pretty sure ulendo unowu akutenga.' Ndinasiya china chilichonse chimene ndinkapanga ndipo ndinathamanga kupita kunyumba kukatenga mapepala, kuthamanga kupita ku ofisi kuja. Anandipatsa namba ya munthu amene ndinkayimbirana naye. Ntapanga submit mapepala anga, anandiuza ndidikire. Nditadikira, anandiuza ndibwere tsiku lotsatiralo kuma interview. Nditaswa ma interview aja, ananditenga namba ntchito. Ntchito yathu imandipatsa salary ya ndi komanso ma field anali osayamba. Ndimapita ku ma field ndi ma driver. Chifukwa cholimbikira, ntagwira ntchito kwa zaka 2, ndinapeza zoti ndapeza mwayi wosuntha position. Choncho ndimakhala bwino ndi ma driver komanso anthu amene amayang'aniridwa pansi pa ofesipo. Mkazi wanga sanandiyang'anire pansi, chingakhale kuti anali ndalama. Kunali kovuta kuti ndidzamvetsa kuwawa anthu pa ofesipo. Choncho ngati tikupita ulendo wautali, ndimawuza kuti tili ndi space, tengani matola, ndalamazo mutumize mmakwanu. Anthu aja amandikonda pa zimenezi. Guess what happened? Abale, nthawi ina driver uja anandimbira foni kundiuza zoti, 'Bwana, muli ku lunch?' Nati, 'Eya.' 'Chabwino, tapitani pa lodge yakuti yakuti mukadyere pamenepo lero.' Nati, 'Bwanji?' 'Tangopitani bwana, mundithokoza pamapeto.' Sindinataye nthawi, ndinathamanga, ndinapita kumene kuja. Ntafika kumene kuja, naona mkazi wanga akutuluka ku room kuphatikiza ndi abwana anga, ndipo onse anangoti jenka, sankayembekezera kuti ndikhoza kupezeka kumaloko. Sindinapange za ndewu, sindinapange kena kalikonse, sindinafunse, sindinatani. Nangomfunsa mkazi wanga, 'Pobwera kuno mwayenda bwanji?' 'Ananditenga abwana anga.' 'Chabwino, tikakumana ku nyumba.' Ine ndinayenda kupita ku nyumba, nayenso anawerukira pompo kupitanso ku nyumba. Ntafika ku nyumba, ndinamfunsa kuti, 'Kumene kuja mmakatani?' Anafuna anaminami. Namuyimbira driver uja, 'Tandifotokozere, mwina kudziwa zambiri.' Anandiwuza kuti, 'Kuchokera pamene munayamba ntchito, mkazi wanu wakhala akuyenda ndi abwana anu. Kutereko ndimakasiya malo ambirimbiri, koma tsopano chifundo chimene mmationetsera, nnaona zoti iyayi, ndikusunga zinsinsi ndipo ndikupangako ndikupha. Ndi chifukwa chake nnangowulula kuti iyayi, chabwino, inenso andichotse ntchito, koma chilungamo chidziwike.' Ndinamfunsa mkazi wanga, 'Wadzimvera wekha?' 'Eya, ndamva.' 'Chifukwa chani wapanga zimenezi?' 'Ayi, ndinkafuna upeze mwayi wa ntchito.' 'Chabwino, ntchito ndimeneyo. Chifukwa chani umapitiriza zimenezi?' 'Chifukwa chonena zoti tinagwirizana kuti akhala akugona nane mpaka nakutha kwa contract.' 'Nde mukutanthauza kuti mudzipitirizabe kugonana nawo?' 'Ayi, mmene zatelemu zatha. Ndikanapanda kugwirani bwezi mukupitiriza? Chifukwa choti tinasayinirana, bwezi ndikupitiriza.' Mkazi wanga wakhala kugona ndi abwana anga chifukwa chakuti ine ndipeze mwayi wa ntchito. Ndabalalika, ndabalalikiratu. Sinampange kena kalikonse, sinayankhule. Ndangofika ponyanyala chakudya, zinthu sizikundiyendera, kukhala pakati pa anzanga kukundivuta. Ndi munthu woti ndimankonda, ndimankhulupirira, sitinapanganeko chipongwe ine ndi mkazi wanga uku nkuyamba. Koma bambo asapesa anthu amene amadzipha aja, ndithudi depression ija ilikodi. Thandizeni maganizo, ndipange bwanji? Contract yanga ndinasayina ya 4 years, panopa ndi zaka 2 chabe. Ndipange bwanji? Ndikumvetsetsa kunena zoti mmene agwidwa chonchimo akhoza mwina kusiya kuyendera limodzi, koma thandizeni, ndipange bwanji? Ndikuona ngati nkhani ndisayikepo mawu, nkanakhala ine nkanapanga zimene nkanakwanisa. Ali pa ntchito imene anapezeredwa ndi mkazi, koma zambiri zinachitika kuti babawa apeze ntchito. Lero azindikira kuti ntchito ija mkazi wawo anachita kugonera ndi bwana awo, ndipo mchitidwewo umapitilira, ndipo iye wadzionera yekha. Akupempha maganizo kuti apange bwanji pamene zinthu zafika madzayesa nkhosi, apange bwanji?